Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Nagpailingad itinagan nga Amelia, nga iti agdama kat agnanaed ijay La Union. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Makablaawan ti pamilyak di takanangan ang ngadanan Isabela, kas kadana ng insyang Ate Mel, Raquel, Merly, Cynthia, Daisy, Marites, Manong Benji, Bayaw Marlon, Gerald kan Alan, Uncle Isyo, Auntie Flor kan Auntie Esther kan Aminen Akabagyak, from Jerry Garcia, Tila Union. Kakabsat ko dito Santiago Isabela, kas kadamabel kan Mary Jane Felipe and family, from Eileen Kawagdan. Shout out kada Beng Sagun, JC Noble, Alejandro Selga kan Merisha Bailen. Makablaawan da Gretchen Lawa, Bing, Junila, Adeline, Renea, Faith kan amin at Team Igorot Outers dito'y Hong Kong. Kan advance happy birthday kan ni Mama Leonora Lawa di Tabugyas from the Double Trouble team. Shout out kada Victorina Luis, Jemmer Fabitamog, Jasmine Rivera, Jinky Michael. Makablaawan ti parents ko
ada Mr. and Mrs. Liway kan Francisco Agurin di Tadagupan, Tabuk, Kalinga from Marilu, Odlos. Anak ko ni Princess Maika Asuncion kan dagiti kapurukak dito'y Puruk 4, Saranay, Kabatuan, Isabela from Melanie Luca Asuncion. Nilakay ko ani Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, kan Noli Andres, EJ Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Shout out kada Nelson kan Vincent Dulay, ti Dulay family iti San Luis, Pugo, La Union from Emil Dulay. Makablawan nila kay ko Gaspar Manera iti Piat Cagayan from Maribel Buendicho. Kaanaka ka ni Russell Bautista Mabalot, get well soon from Carolina Manangan. Dagiti kakadwak agwardya dito'y JIC Gonzaga Cagayan Valley from Romel Valdez. Shout out kada The Vessel of Christ Church Channel ni Mirno Cristobal ken Noli Olinares. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Amelia. Dear Manang Emmy, Amelia Latan ti yawag mo kanyak. Sa anak nga OFW, namket di, may saak kadagiti na alilaw ang nagbalin akamang ti makanigid a grupo. Manipod samal bataan ti pamilyak manang, kat may saak akamang ti IP sa jay, ngam nakigasang-gasat ak iti syudad tapno makaadal. Jak ilibak aga po iti physical alangak, kanayo nak amabuli manang. Ngamjak paabak kadagiti nalaing amang surdo, kat pinanaknakaket di iti bagik babaan, iti panagbalin ko nasirib nga estudyante iti pagadalan. Gapumat lang iti daytoy nagduduma a kompetisyon ti nakisalipak, kan nagduduma mat nga organisasyon ti kimmapengak. Gapo iti kinalaing kong agsao, kan agkalintegan, kinasarita naktimay sa abayan a kaadalak. Dito'y arugyak ti agsalaysay, Manang Emmy. Amo, adada pa kay ranutan ti kinalaing mo no kumapang kay ti grupo mi. Anya grupo dayta? Dahito ang grupo ti talaga ang maibagay a pakikapangam. Ngamin, ilablaban ti grupo mi ti karbangan ti amin. Nangruna na kita agtutubo. Ne, diyak ka mo dayta grupo Amin a grupo dito'y pagadalan, amok. Dayta grupo lang ang ibagbagam ti diyak kabisado. Saan nga mi nakaraman ka dagiti rehistrado a grupo dito'y pagadalan ti grupo mi, Amelia? Ngam kasi tinakunakon, at ada makatulong ka no agbalin ka a miyembro ti grupo mi. Ngamin, naturit ka. Amom nga ilaban ti karbangan ti asino man nang runa dagiti estudyante. Sigurado ka kaditi dayta nga ibagbagam, Juday? Yes, Amelia. Kasapulan da ka. Nang runa kat ni. Mapagamamkan man ti panagnato ti tuition fee. Kasapulan da ka tapno mailaban tayo ti karbangan tayo nga estudyante. Kat malapdan ti panagnato man ti tuition tayo. Iso ti nasayaat, sumurot kay ti angayan ming assembly tapno mas maawatam ti ibagbagakken ka. Anya ti makunam, Amelia. Malaksi di ti panagnato ti tuition fee na ibuksilan pa'y kada tayo ti nagdudo mga anomalya iti gobyerno. Ita lang arod na amiris ko ti amin, Juday. Husto ti ko na dyan nag-lecture kada tayo. Mamati ak unay kadagiti imbagana. Gapot agpay so amin dagijay. Adumat ka ta talaga ti anomalya ti gobyerno. Ado ti saan anasayat nga arami dagiti agturay. Tangay kontra ak kadagiti saan anasaya at nga aramid.
Ikarik nga agbalinak anatulnog kad napudno iti grupo. No kasta, desidido ka? Wan juday, kumapangak iti grupo yo. Nasaya at launay, Amelia. Kasi tinakon-nakon, dakkel ti maitulong mo iti grupo. Nangrunak at potensyal kang agbali na leader. Malaksid namin anaturod ka, na diskarte ka pa eh. Ngam, damagak man kan ka juday. Kasano anak kita anak iti potensyal? Ay na, damo pa ilangan pan nakaamamugkan ka, nariknakon dayta. Pamaniknag namin ti di mo pa nagpaidagal iti diskriminasyon iti pagadalan tayo. Di ka pulos nagpaimamag kadag iti mangdildilaw iti pisikal alangam. Juday, Iso nga amok nga agbalin ka adak kala katulungan mi, iti panangilaban mi iti karbengan ti asino man, nang runa dagiti agtutubo. Datayong agtutubo tinamnama ti pagilyan. Daytati kinunati na ilyan abanwar tayo. Ngam kasano tayong agbalin anamnama. No mismumot a gobyerno ti mangimamagkada tayo. Imbes sa tulungan da tayo tapno magunod tayo dagiti arapaap tayo. Saan? Taisuda mismo ti manglaplapod kada tayo nga umasenso. Ken makaadal, babaan iti awan sarday a panangingato da iti tuition fee. Kasano ang makatulong tayo iti duduras ti pagilyan? No mismo mat adag iti agturay ti mangisuro kada tayo nga agbalin akurakot. Nga agaramid iti may kaniwas. Iso asaan arumbang a pa-impluensyaan tayo kadakwada? Saan arumbang? Mismon aday din na ilyan abanwar tinagkuna kada tayo. Ada tayo tinamnama ti pagilyan. Ilaban tayo nga rod ti karbangan tayo. Tapno matungpal day tanga imbagana. Lumaban tayo. Saan tayo nga agpaidagal iti bulok a sistema ti gobyerno? Ilaban tayo ti karbangan tayo. Ilaban tayo! Ado narali ti indawlwam, Amelia. Iti naganos pa lang nga edad mo. Adun tinapaniknikam iti grupo. Adu tinainayo na kimapang kada tayo. Gapo iti panagtalikta iti kabailam. Iti ideolohiya nga ilablaban mo. Nasanay ka mata na makirinupak. Ket nakita mi tinaidumduma kabailam iti pannakilaban. Nadaras ka kami na nakasursuro nga agigam iti armas. Commander Densyo, Napagnunumuan mi anang nga to a leader ti grupo, amasapo la maibaon kan iti bantay. Ta idawluam ti may sabong guy tayo. nakasagana ka agtungpal Commander Densyo. Sa anak at tumubngar iti anyaman apanggap kanyak ti grupo tayo. Nasaya at launay no kasta. Talaga anay dumduma ka. Dagiti kasken ka ti talaga akasapulan ti grupo. Ngam, adala ko makidawat. Anya dayta. No idawlwa kon ti may sabunggoy tayo. Kaawatan na masapol nga ipamay kon ti atensyon ko iti panangidaulok kadakwada. Tapno agbaligi kami ti anyaman alaban apakaisungal ngalan mi. Husto dayta, Amelia. Kaya't nga rod asawan dayta, ang mabayag sa akto manan makasalog iti patad. Iso asakbay ko mamapanak iti bantay amang idaulo iti may sa abunggoy iti grupo tayo. Kidawag ko mga agawid akpay iti lugar mi iti samal. Tapno sarong karak ti pamilyak. Iti kasta, may papas kumat ti iliw ko kadakwada. Nasaya at kanatulnog ka iti grupo, Amelia. Isu amapatgan nga rod, tikid daw mo.
Nalaos ti ragsak ko, idi napalubusan ak anagawid iti lugar mi manang Emi. Ngam ti aglaplapusanan aragsak amarikriknak iti panagawid ko, nasukatan iti panakaklaat, idi naamuak nga immo na paygayaman akim mapeng iti makanigid a grupo ni Janjan nga ading ko. Sa nga pulo kat talulaang titawan na idi simurot kadagiti armado a lalaki, kat nagbalinan akamang anakirinupak kadagiti tropa ti gobyerno. Nalaos ti gura dagiti dadakkel ko kadagiti nang recruit iti kabsat ko. Ngamlimad anaragsakanak, takinunak iti bagik, iti naganus paylaeng atawan ni ading ko, naipamatmatan kan kwa na ti pudno a mapaspasamak iti kaghimungan. Gapo iti naamuak, ken iti nakitak adyar dagiti dadakkel ko, gapo iti ikakapeng ti kabsat ko iti makanigid a grupo, inlimod ko kadakwada ti maipapan iti planok a mapanmeten iti bantay. Ingka gumaak nga rod nga inamuno sa dino a lugar ti nakaibaunan ni ading ko a Janjan, ket idi naamuak no sa dino ti ayan na, kinasaritak ni Commander Densyo. Apay, nga ijay Palawan ti kayat mapakaibaunan, Amelia. Commander, adayo day di a lugar. Mas masigurado ka saan ang maamuan ti pamilyak tinagbalin a desisyon ko. Saan da masakitan no bilang laeng. Kasta ka di. Wen, Commander Densyo? Amo kasan ngagnanayon ang mailimod ko kadagiti dadakkel ko tinagbalin a desisyon ko. Nga magingkat mabalin, diyak kayat ang maamuan da, ta sigurado akaguradak. Apay kumaguraan da ka. Katanda ka matiti husto adalan. Karbangan ti kaaduan ti ilablaban tayo. Para iti pagsayaatan ti amin. Nang runa dagiti agtutubo. Amok na ita, Commander. Ngam saan kami nga agpapada iti ideolohiya kadagiti dadakkel ko. Ngam saan na bale, ininutak nga ipakaamo kadakwada ti kinapudno. Ipaawat ko kadakwada ti ideolohiya tayo. Aging ka nga arakupan damutan ti ideolohiya nga inarakop ko. Ngam amok, asa nakaskarina mapasama kadagos dayta. Isabayat asaan da pa'y nga amo ti amin. Sapa ila ko mata mapatgantikid daw ko, nga iti adayo pa'y laeng alugar ti papanak. Nasirib ka, Amelia. Mamatiak nga amom ti aramidem. Iso asigi, mapatkan tikid daw mo. Maibaon kay di Palawan. Idauluam ti may sa abunggoy tayo, iti dayjay alugar. Sumagmamanon abulan ti kaadak iti dayto akabakiran diti Palawan. Sumagmamanon aranget ti nakaipasungal ngalan ti bunggoy mi. Adun dagiti naagaw mi nga igam dagiti nakaengkwentro mi at tropa ti gobyerno. Nga maging ita,
Jak pa'y laam mo noon niya abunggoy tinakaikapangan ni Janjan nga ading ko. Jak mat kaya ti direkta nga agdamag kadagiti padak a leader ti bunggoy. Adinanon ko ditoy. Taamkak nga amangan no maamwanda nga adda kabsat ko asap sa pulak. Amangan no imbes sa matungpal ti tarigagay kong agkadwa kami kini ading ko iti maymay sa bunggoy. Saan na mapasamak dayta? No maamwanda nga adda kabsat ko akamang matlaang ti makanigid a grupo. Amangan no pagsinaan da kami laang no bilang. Ada dagiti imbaon ko amapan agpaliiw iti asidag ti kampo dagiti militar. Kuray ka. Kasla dapat sa balit akakadwada. Kasarita kida. Amok no asino dagiti kakadwada asim mangpet. Makabulan kan nga da iti bunggoy Merico. Nga maawan pa ti amok may papankan ka. Tano ka sarsarita ka. Wan kan saan laang ti agaon iti bibig mo. Pasensya kayong kanyak. Kasta Kamaudyanan na. Malaksid iti wan kan saan. At damot laangan sa bali abali kas anang ngagko manipod kan ka. Uray no nabiskad ti pamagim. Madlaw kong agtutubo ka pailaan. Kat no jak mariro. Amangan no kasadaram laang ni ading ko. Manotawan mo? 16. Kunak tupay kat. Talagang agkasadaran kayo lang iti kabsat ko. Amom, sipod simangpot ka dito pinalpaliw kan. Kasla saan ka naragsak? No bilang tayo pudnok kan kati marikriknak. Amangan no'y paidapnak. Tasi kakit nga rin tinadaulo na iti abunggoy. Ha? Agoray ka. Apay ko mga aramidag kang kadayta. Itian niya kumaga po. Kapot awanan ti ganas ko mangilaban iti ideolohiya na itanong iti isip ko. Awanan ti ganas kong agbalin anapudno iti grupo tayo. Anya? Itatanaamwamon ti pudno ariknak. Padusa nak ka di. Paidap nak ka di kadagiti kakadwam. Saan? Saan nakakasta? Mariknak nga adda na dagsan a pagdaldalanam. Iso ano agtalag ka kanyak? Akas iti panagtalag ko kan ka? Kaya't ko amaamuan no anya ti pagdaldalanam. Ibagam ti amin kanyak, Rico. Unay kat gaya man tinapasamak iti bunggoyo. Jak ni namnama kasta. Lading itak Rico. Di kagda nagtasyak lang ti makaamo iti impod no may papan iti riknam. Kan itirim so asakit tinakam mo iti grupo tayo. Talaga ajak malapdan ti bagik agumura. Takasano? Imbes sa tulungan mi. Saan? Tapinanawan mi latan ti talo akakadwa mi anakaptan iti sakit ang malarya. Rico. Si bibiyag da pa'y. Mabalin mi pa ida tulungan tapno makalasad da iti dadya asakit akimpat kadakwada. Ngam pinanawan mi lat idahan iti dadya lugar. Nakakahasit ha. Imbes nga agbiag da pa'y. Ngam saan? Takasla da kami matlaang na mismo tinangkat na iti biyag da. Rico. Iti squad anak kaikapangan. Adda ka di nam amom ijay?
nga agnagan iti Janjan. Ah, Oh, apay kasta ti reaksyon mo? ti Janjan ka di nga ibagbagam. Kat tagasamal. Ha? No tinakda ka mata majanjan kat tagasamal. Kayam ko na siya. Tagkitan kami aking mapangiti grupo. Yung daksang gasat na. Tanya? Apay nagsangit ka mo, Tanrico? Ni Janjan na gayam ko. Iso ti may isa ka nagiti magbagakkan ka nakaptan iti sakit na malaria pinalawan mi. May isa ka nakuha na ni Janjan na gayam ko. Anya? Urayak la nagkintayag iti dayjay anaamuak ken ni Rico manang Emmy. Nupay kasta, pinilit ko a pinamati ti bagik at ti Janjan adakdakamaten ni Rico kat saan ati kabsat ko. Isuna laeng tatalagaan na laus ti panagtibayok nang runa kat dinakamat ni Rico ti lugar mi nga iso ti nagtaudan ti Janjan adakdakamaten na. Dinamag ko nga rod ti amin a detalye ken ni Rico no sa dino a lugar tinang panawan da kadagiti kakadwada a nakaptan iti sakit a malaria. Nakarkaron a napanagnekak at talagaan nasinged ken ni Rico ti dakdakamaten na Janjan. Gapo ta nalawag nga indetalye na kanyak no sa dino ti lugar anang panawan da kadagiti kakadwada iti bunggoy a nakaptan iti malaria. Kinasaritak nga rod ti bunggoy ko. Nalawag mat siguro kada kayo amin tibilin ko. Agtalinaad kayo laang dito'y nagkutaan tayo. Awan ti pumanaw nga uray asino, aging gasa anak ang nagsubli. Nalawag ka di? Wala melyo. Wala melyo. Amo ka na palalo ti banugyo kadagiti naglabas nga operasyon tayo kontra kadagiti kabusor. Daytoyan ti gundaway yung nga ginana. Isaanam na maak nga awan ti agsukir kada kayo. Ti asino man amang labsing itibilin ko. Madusa. Nalawag? Wala melyo. Ala, mapanakon. Agridam kayo, anaimbag. Masapol ama panatnika. Nupod no ati kabsat ko ti dinakamat ni Rico. Masapol ama panak Mapansa ka di ti lugar papanan. Di ka natakari. Ha? Diyak kaya't ama-amon ti sabali ti imbagam kanyak. Nalawag ka di. Kasi timbilin ko. Agtalinaad kayo amin dito eh. Siyakla ang ti pumanaw. Taadda na patag apapanak. Adda
akon dito lugar nga imbaga kanyak ni Rico. Mamati ka sa anak ang nagbidot iti lugar anak anak. Dito'y lakit, dito'y pakasara. Sa bali ti puloy ti angin. Madlaw nga adat ti mayang angin anabuyok. Iti day tabanda ti pagtataudan di saan anasaya at nga angot ang masayot ko. Mapanak kita. Masapol ang maamlak no ay... Oh, kunak tuwad. Diyos ko. Talo. Nga agrup-rupsan abang kahit ti adda dito eh. Dagito'y lakit iti imbaga ni Rico akakadwada pinanawan da. Gaputa na kaptanda iti malarya. Mangrugin nga group sa tibangkay da. Iso asabalin ti angot da. Kasano ang mabigdi... Diyos ko. Di sapatos asuot day takintang nga abangkay. Day tati sapatos ko hindi nga intad ko kani Jan-Jan. Lukasta. Diyos ko. Di kapsat ko nga agpay sa timay sa kadagiti bangkay dito ay. Awan pa nagdua-dua. Ni Jan-Jan na ito ay. Di kapsat ko. Awan at di kapsat ko. Diyos ko. Diyak mababalaw ni Rico. No apay ako naanaanawanan itigana si ti grupo mi. Tauray siya. Kasta itan ti marikrik na. Saan ang mabalinday to'y anapasabak? Diyak lakit di itulok asan ang magunod ti kabsat ko ti hustisya. Diyak lakit di itulok. Sigurado ka kadi iti daytangay pagbagam? Sa anak nga gululbot, sir. Katap no mamati kayong agpayso ti bagbagak. Adto'y tiigam ko. Nadam ti panang iawat mo iti daytapaltog. Tandaan ang mga daka diti kampo mi. Di kay agdanag, sir. Kasi tinakunakon. Adak dito'y tapno sumuko ak. Kat isurok kada kayo no sa dino ti kutami. Kan isurok mat no sa dino ti pakasarakan iti talo abangkay dagiti kakaduami abinaybay anti grupo mi. Ala, inayada mayawat kanyak taikam mo. Adoy, sir. Aday ta. Agtignay kayo kumadagos. Iti kasta, makamagyo dagiti kakadwak. Nga masapul ang nakasagana kayo. Ta sigurado asaan nga agpatiliw asi bibiyag dagijay. Ala nga rod, agtignay kami tamot lang. Ngam sumurot ka kada kami. Tapno maisurum no sa dino ti ayan dagiti kakadwam. Madaman tirangat iti nagbautan dagiti soldado kan dagiti kamang ti grupo mi. Talaga saan nga agpatiliw asi bibiyag dagiti kakadwak. Nang mamati akong awan gaway, kasanda nam na maon arautan ida dagiti soldado. Niriko, sa dino at ati ayan na ita. Dahil ka ni Rico.
Rico! Ikagumam ti agkaradap mo umay dito eh! Kartingam! Ay, Diyos ko! Tarabayam ni Rico! Sapay la kumata na talaga ang makagtang didayan ko! Tarabayam ni Rico! Di mo baybayan, Diyos ko! Nalabit aga po iti nasneban a panagkararag ko iti daydi akan nito. Nakalasat ni Rico iti dayjay nga engkwentro man ng Emmy. Adu ti naidasay kadagiti kakadwak, gapo iti panang traidor ko kadakwada. Ngam awan apulos ti nagbabawyak, ta idi nakitak ti bangkay ti kabsat ko. Jakon pulos nagdwadwa amang ipatiliw kadagiti kakadwak, ken nagdesisyonak ang mga barwanan. Gapo iti naramid ko, tinulungan nakmet ti gobyerno asigod akal kalabanek. Kat napanagnakak, no asino at talaga ti oportunista kan manangadlilaw. Daytoy ti grupo akim mapengak, kan makagapo iti ipupusay ti kabsat ko. Itamanang ada nasaya at trabaho mi kaniri ko dito'y La Union. Kat ti gobyerno amin ti makagapo, no apay ang nakapangabarwanan kami. Daytoy ti padas ko, to'y pagayam mo, Amelia. Amelia, pagayam ko, umunay ti amin, agyamanak iti panangitalek mo kada kami iti padas mo. Talaga nga adu dagiti naalilaw, dagiti makannigid a grupo, kat aging nga adda dagiti agpaalilaw, saan mo't nga aggibos ti dakes a propagandada. Ngam tinapinta sa damag, saan nga agsarsardeng ti gobyerno, tapno aggibusen ti madi nga aramid, dagiti makannigid a grupo. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibia. Mapunas, dito'y lagi